di gurun Arab Saudi ya. Buh, langsung ketemu ginian. Oke. Aduh, fuck is this? Lah, suara apa itu? Apa jangan di dekat sini ada suara, ada village, tapi nggak ada village. Bener nih, woi, berarti itu siapa tadi? Kita langsung di sini, cuy, ngeri ya. Banyak kan kata orang itu.